Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai July tarik 2 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam ta khou. Tamenglong, July tarik 1. Tamenglong Youth Organisation rui initiatives laalouna Tamenglong Bazar chang kasiamh katam kailou kan the. Tamenglong town chang hei tingriu kanak guang kanmei tang potholes azuh pat bammei rui tat kalumei khatni gari thau bammei nunc khang kukmei azuh tiilouna guang kan tuang e. Khatni bazar chang dang nala guay phun kanmei rui tingriumei ganv khou dui tei nala khou luang kei makna chang chung khou luang bammei hei rui ni chang hei tii kasi dianglouna bam tuang e. July tarik 1 nungc Tamenglong Youth Organisation tuang volunteers nunc rui zayna chang katammei tei Rani Gaidinliu meicpui nunc kaithian khou tei rui Council Junction nganv talou kan e. Volunteers nunc tei rui chang katamloumei na ramhna nala phun bammei guay ni laganlou kan e. Chang katammei khou tei mansei 300 daw rui guang tangclouna taanc kailou kan tuang e. Tamenglong town chang katam kanmei khou tei charai khatni phuam azuh rui kaniw ngam ngammei nkhalou gay kan e. Ganvsaekc rui tauh, tauh buay, cement, volunteers nunc dui zaeng khang khatni baihmei materials azuh nkha guang gay kan e. Mi da khou chang katam bammei nunc khang nkha guang kanmei pang khou tei Traders Association Tamenglong, Truck Owners Association, Tamenglong tuang Auto Associations nunc, Tamenglong Fire Brigade khatni baih baihmei charai khatni phuam nunc rui charuangc gay khang taanc bammei ti hei machuangna nkhalou gay kan e. Mi da khou June tarik 30 nungc tei ni local MLA Changkhemlung Panmei tuang workers nunc rui Tamenglong town chang kabam silangmei bam nunc katamlou muay kan tuang e. Kumna kaniw rui tauh khatni tauh buay nunc laguangloumei tei July tarik 1 nungc TYO volunteers nunc rui taanc dat khou ni piu kan e. Thaylou nuh e, Tamenglong town chang hei cement rui taanc kai khang tender hei luai kan the twna sa e. Kumna tingriumei ganv hei luai kan ni thei chang hei taanc kahouh puni the twna concern authority nunc rui sa ndauh kan e. Noney, July tarik 1. Luan rik 76 tangmei Van Mahotsav kum 2025 thingbuan lingmei ngai Noney Forest Division rui langna Khumji Part 3, Noney District khou tatkai kan the. Van Mahotsav mung khou tei mass tree plantation drive tatkaina thingbuan 1000 mbu ling kan the. Rik 76 Van Mahotsav kum 2025 mung khou tei Wangrin Lansing, DFO, Urban and Nodal Officer, Van Mahotsav, Namsadai Peter, SP Noney, Steve Kapudang, ADM Noney, D John Shah, DFO Noney khatni Thaithuilung Pamei, RFO Noney kaniw rui special guest swna kazauhlou kan e. Mass tree plantation drive tatkai kanmei khou tei Khumji Village Authority Chairman SK Athaipou, CSO leaders nchamna nunc, oja nunc khatni security personnel nunc rui kazauhna thingbuan tei linglou kan e. Mi da khou trees plantation drive tei Nungba le Khoupum khou ni phuam azuh rui kariuna tatkai kai kan e. Divisional Forest Officer Noney D John Shah rui chamlamei khou sa ndauh kanmei theilayna environment ta ngaklou khang thingbuan ling kai gay khang kage nai the twna sa kan e. Public agencies, NGO, CSO nchamna nunc, government organisations azuh khou thingbuan lingmei rui mansei nunc lungcguang nimei ganv khou kage nai guang nimei tuang nthukmei khatni gangmei lam hei thaylou bam khang kage nai the twna sa kan e. Kumna DFO Noney ta rui Van Mahotsav week how hei Noney Division rui thingbuan 1,00,000 lingtang khang target sw bam the twna tithay kan e. Tamenglong, July tarik 1. District Administration Tamenglong khatni Tamenglong College kariuna July tarik 1 nungc Dharti Aaba Janbhagidari Abhiyan lam khou zaeng neih khat tuang campus awareness program Tamenglong College khou tatkai kan the. Kamung khou tei nchamna nunc khatni local khou lungc bammei guay khou tribalmei nunc khang government schemes naimei lam guay khou dinclou kan e. Program kahouhmei khou Dr. Ginthuizinang Maremmei, Principal Tamenglong College rui riuloumei lat salou kan e. Kumna nchamna azuh rui traditional dance delou gay kan e. Kenny Gaikhonlung Gangmei, Legal Officer, TA and Hill, Government of Manipur rui DAJA tuang tamhmei lam khou salou kan e. Kumna kamei district baih baih khou ni tatlou the tiki Tamenglong khou rui mi tuang program hei swchui liang the twna sa kan e. Kamung khou tei kazanc tat kanmei artist Padma Shri Guru Reuben Masangba, James Riapmei khatni Achanis Tichongta kaniw rui lu guang swalou kan e. Deputy Commissioner Tamenglong Dr. L Angshim Dangshawa IAS rui guangloumei guay khou katiuloumei lat salou kan e. Mansei azuh rui pian makmei lat azuh sa bam nuh e tiki nang rui taanv nimei khou tei lunglouna tat gut karam khang sa kan e. Ramh khat gaymei nphang khang karamhmei ganv khou kukmei azuh ariu bam nuh e tiki nthak makna tat gut khang nchamna nunc khou katiu kan e. Khatni nang rana nang khou lwmmei naina ngammei kam karam khang katiu kan e. Mi program khou tei former Miss Manipur kum 2018 rui Dutchwa Manipur Ambassador swna guang kazauhlou kan e. Kamei rui Dutchwa tuang gangmei lam khou salou kan e khatni Tamenglong hei tourist attraction bam akhat sw bammei lam khou sana nam azuh rui homestay facilities kasiamhlouna syan chang nai nuhmei lam khou salou kan e. Tribalmei nunc khang schemes, health, education, infrastructure khatni livelihood azuh nai bammei hei community khou lungc bammei nunc rui kadaw chamei tei laalou mak ge thei guang tang ngam mak ge twna sa kan e. Chunglemmang Kipgen, MCS, Additional District Magistrate rui DAJA tuang plates zayna meic guay rui community daic thaumei khou karit laalou khang salou kan e. Mi tuang DAJA awareness mung khou tei kacham thei Feikha Kangmei, MCS, CEO, Autonomous District Council Tamenglong rui mi tuang program khou guanglouna program tii nthuihloumei guay ta thuanckumei ndauh kan e. Imphal, July tarik 1. Churachandpur District khou doulanei United Kuki Naga Army nummei rui Kuki National Army ta ambush swna KNO or KNA tuang Deputy Commander-in-Chief Thangboi Haokip alias Thapi ta kazauhna gaanv padeih ta kapluai kanmei tang July tarik 1 Tuesday khou mi tuang nummei puam kanei kakhou khwang e twna lwmsimei nunc tamei kapkhiam bam the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Cham theilayna tamei kapkhiam dat kanmei tei K Mongjang namdang khou e. Mi tei ambush sw kanmei area khou tei e twna sa kan e. Churachandpur District Police rui tithay dat kanmei cham theilayna tamei kapkhiam kanmei khou tei mansei kabiumei cham thu nai kan mak ge kumna tamei kapkhiam kanmei tei tabui tabui phuam cho twmei tei ni police rui tithay kan mak ge. Mi ta khou Monday nung ambush sw kanmei lam khou tei Churachandpur Police rui search operation tatkeina bam tuang e tiki mi tuang cham hi bammei nganvlungc khou thu nummei nunc ta nim kanmei cham guang kan mak ge. Imphal, July tarik 1. Manipur Super 50 Initiatives bang khou Red Shield Centre for Excellence and Wellness rui nchamna 50 ta training tiilou kanmei khou nchamna 44 hei NEET le JEE kum 2025 examination khou zauckauh kan the. Puja Elangbam, Deputy Commissioner Bishnupur, Red Shield Division tuang senior officials, Additional SP Amarjit khatni Doctor Rohit Srivastava, Director of National Integrity and Educational Development Organisation rui guang kazauhlou kan e. Kamung khou tei zauckauh kanmei nchamna nunc na rapna kaniw puipu nunc, community tuang leaders nunc ni guang kazauhna neihlamei dam deihla nchamlou kan e twna sa kan e. Deputy Commissioner Puja Elangbam rui zauckauh kanmei nchamna nunc ta thuanriulou kan e kumna Indian Army khatni NIDO ta thuanckumei ndauh kan e. DC ta rui nchamna nunc hei zumei ti hei nsa khang high quality coaching tiilouna kasiamhlou kanmei ti hei thuanckulou biu rap e twna sa kan e. Nangniw tuang zauckauhmei hei rui nangniw tuang taanv ranvmei tei dinclou the. Kumna nchamna nunc guay khou asei zauckauhmei hei kahouhmei di e, mi khang suang karam ranvna society khou kalaihmei phungc guang khang sa kan e. Manipur Super 50 Initiatives khou zauckauh kanmei nchamna 50 khou tei 18 rui JEE exam tha kan e kumna nchamna 13 rui zauckauh kan e kumna NEET khou nchamna 41 rui exam tha kan e khoutei 37 rui zauckauh kan e. Zauckauh kanmei nchamna ding khou tei Philam Jenim Singh rui 97.06 percentile lana Manipur NEET state topper sw kan e. Manipur Super 50 program hei Indian Army khatni NIDO rui kariuna tatkei bam tuang e. Mi tuang program tuang tapmei hei state khou nchamna swchuimei pang tei academic support, mentorship khatni baihmei kadaw chamei tiilouna kaniw tuang career khou nkhaloumei na rapna latlu rui padik bammei state khou lwmmei nchamna nunc khou tiilou khang sinthaumei program akhat re. Tamenglong tingnai luan. Duiluangbu tarik 2 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Duiluangbu tarik 3 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan neih nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asei khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.